Sa headlines kan mga barata, pagkakasali sa top 50 worst dishes in the world kang kinalas, may negatibo sin positibong epekto sa industriya. Road clearing, liwat maarangkada sa syudad kang Naga. Huli kang kawaran ng supply ng tubig sa rong barangay kang gain sa Camarines Sur. Naglalaom sa sadiring water pump. Estudyanteng na report na missing sa San Jose, Camarines Sur, nagpuli na. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Sarong wake-up call o pagkakagirumdom sa lokal na gobyerno kang Naga asin mga nagtitienda nin kakanon na kinalas na hilingon giraray ang sa inang kamugtakan o rugna ang pagpreparar kanasabing kakanon. Ini matapos na makabali sa listahan kang top 50 worst dishes in the world ang kinalas. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ngalas si Ma'am Emmy Salgado may sadiri kang mangkoks kinalas niya sa barangay Deang Dang syudad kang Naga kung tano ta pinagtatag siya kang sa mga kaamiga kang survey na pinagibo kang Taste Atlas mapadapit sa 50 worst dishes in the world. Inihuli palanta number 17 ang kinalas sa sinasabing worst dishes sa kinaban. Para kay Ma'am Emmy Salgado, imbes na ang negatibong epekto ang sayang nahiling, mas nangibabaw ang positibong aspeto kang kakano na kinalas na sa indanganin pinagpo-promote. Actually, hati. Una, day ko pigpapansin si negative. Ang sabi ko, oh my God, nasa international stage na pala ang kinalas. Tauna kong kinalas, pigpapapromote pa lang natin digdi, locally and sa buong Pilipinas, pero pala nakot na yung eye ng international market. So, in a way, that's also good. Kasi di ba sabi nga nila, good or bad publicity, still publicity. Pero parang napapansin na pala si kinalas. Kaya lang nga, in a wrong way, yun lang sad. Bilang may kinalasan, dahil man subot sila apektado digdi, huli tagabos sinda pinag-obserbar, pon sa kalidad, hasta sa kalinigan kan pasilidad. Unang-una po, ang serving ng kinalas namin, always fresh. So, 1 day old na pansit. Tapos yung sauce po namin, pag hindi na nagamit ngayon, actually, wala na tomorrow yan, tapon na po namin. Kaya, ang ko po, laging quality. Kaya medyo hindi rin ako dahil sabi kong worst food in terms of what? Cleanliness, quality, taste, flavor. Kasi yung mga standards na yan talagang tinatry namin yan sa level na maayos. Sa lado man ni City Councilor Jose Perez, Chairman kang Arts and Culture Committee sa Sangguniang Panglungsod kang Naga, pwedeng wake-up call ini sa lokal na gobyerno na hilingon ang industriya kang kinalas sa syudad, bagay na pinag-uyunan man ni Ma'am Emmy Salgado. Ito primero, nasabi ko na itong kalinigan. Iyon po ang dapat na hilingon. Dahil very popular na po ang kinalas. Bako lang pala hindi sa Bicol, kundi sa interior nasyon. Pighanap, eksaminon, so kinalas. Kaya that is bad news in the other sense of examination. Pero dapat mas silingon ta na that is a wake-up call. Napakarayon ta ang ginigibot ta. Oh, it's a wake-up call and at the same time, parang checking of each na mga nagtitinda ng kinalas. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, makondusir sa masunod na mga aldaw nin pag-inspeksyon ang komitiba ni City Councilor Jose Perez sa mga nagtitienda din kinalas sa syudad ning Naga. Makikipag-koordinar man subuot ang konsyal sa City Health Office para makasabay sa pag-monitor sa kalinigan kan mga nagtitienda nin kinalas sa syudad ning Naga. Yun po yan ang hagadon ta. Pero po kang regular inspection, mapa-surprise inspection po kita, kabali itong mga mayong lisensya. Although dapat nga hindi ko sabihin, pero in fairness to everybody, yan ang dapat ang gibo. Sa iba pang bareta, road clearing operation hinagad ni City Councilor Dodit Beltran na pagtarabangan na i-implementar o rugnakan mga opisyal kan barangay. Detalye sa ramunta sa report ni Melvin Machado. Matapos na may pasar ang road clearing ordinance sa syudad kang Naga na may ubetong mahali ang mga nakakaulang sa agihan kan publiko urog na sa mga barangay, naglalaom si City Councilor Dodit Beltran, co-author ka na sabing ordinansa na naghihiro ng barangay para may pautob ang ordinansa katuang Public Safety Office kang syudad. Tubod ang konsihal na dakulang tabang sa pag-implementar kay ni iyo ang mga barangay officials.
kaipuhan po, maghiro na po talaga ang barangay. Dahil po, saro po sinda sa dakulaon na tabang igdi sa ordinansang ini ang mga barangay. Dahil mag-ikot po kita sa mga barangay, kadakol po talagang mga sidewalk, ang piguo ko parkang mga paratyenda, iniyo pong mga vulcanizing shop, rayaon po nakaharang sa sidewalk, naglilikaw ang tao sa tinampo. And si mga tinampo man po si gilid, ginigibo pong parkingan kang mga dahil na nag-aarandar na mga bihikulo. Hagad man po ng barangay Jewelin Rigmalos kang barangay Concepcion Pequeña Ciudad kang Naga na mag-schedule kada barangay nin road clearing operation. Alagad, dapat dagos-dagos, asin bako subot garo kulog tulak ang pag-implementar. Sa lado man kang Public Safety Office may pinagtukahan naman si PSO Head Rene Gumba na ma-monitor sa pag-implementar kang road clearing ordinance sa Naga. So, ngunyan inaagad ko sa City Hall, sa PSO na i-continue sa pagining schedule kada barangay. Ang kaulay si Kapitan, one day before sa schedule, po doon ang Kapitan, sa aga kap, dumang kami sa Indo, sa kami pwede mag-operate, taday man pwedeng gabos operate, dakulaan ng konsepsyon. Pero i-continue, bako lang na pagkatapos ko tapos na naman. Araw sa ko, kadakol violator naman dyan sa mga auto, na kung saan na padagos naman sinasaway, alagad kulang man ang sa kuyang tauhan para imaniyar iyan. Kaya po ang sitabang kang Public Safety Office. So ang nakatasking igding grupo, so grupo ni PSO Billy Villete sa Ordinance Enforcement Division, sinda ang pigtukahan na mag-monitor kang execution, implementation kang sa tuyang road clearing operations. Parte ini kadtong padagos na project redirect kang PSO. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta sa paagi ng privilege speech ni Liga ng mga Barangay, President City Councilor Ason Peñaflor, pinasalamatan kay ni ang mga nagtarabang sa iyang mga kabarangay na nasuluanin harong kang nagtalikod na mga simana. Kasabay man kay ni ang liwat na pangapodan as yung paghaga ning tabang na matawan subuot nin materialis na pampatugdok nin harong kan mga biktima nin kasulo sa Barangay Kalawag. Sa ngarangkan mga biktima kang kasulo. Liwat po akong minadulog sa Indo, nasinda po liwat matauanin mga materialis sa pagpatugdokan sa indang mga harong asin mga gamit na sa indang pupunan. Padagos pa sa mga bareta, sarong barangay kan Banwaanin gayon sa Camarines Sur, nakasarig sa saindang water pump huli kan kawaran nin supply ning tubig sa saindang barangay. Detalles aramonta sa report ni Jerome Breeze. Sa Banwaanin gayon sa Camarines Sur, agrangay kan mga residente ang kawaranin supply kan tubig lalo na sa Barangay Poblacion 2 kan nasambitan ng Banwaan. Kaya kung si Kapitan Isagani Martinez ang nahaputon, nasa 80% kan populasyon sa Inda ang igwanin water pump at ang aning makakuanin tubig. Po kanina, ang paliwanag po dyan, Sir Jerome, sa ako po kanina, mayo po talagang bulos. Ali po sa metro na water system. Dahil po nagbubulos ang tubig, kaya po si mga tao dito water pump para magkaiba po ng bulos. Kaso lang, iba na po nga ng water pump, kumisan mapambulos. Pangapudan man kaini sa MNWD na mapakarahinaan bulos kan tubig sa indang barangay na nakakaapekto sa pangural daw na pagbuhay kan mga tao sa nasabing lugar. Sana po ang sako lang pong pangapudan sa MNWD, kasi kasulman po, i-inspect po garo, hilingon kung may leak po ang linya kang tubig para mabulosan naman po kami mga taga dito sa Gainsa. Ang lokal na gobyerno kan Gainsa sa paagay kan Kapitolyo Provincial, igwaman nin oral daw na nagde-deliver ng tubig para mahipnuan ang kakulangan kan bulos kan tubig sa nasabing Banwaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, daragang pinag-report sa San Jose Municipal Police Station na nawawara nakapuli na. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak ang GNN TV 48 Naga
digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, pagkondusir nin inspeksyon kang Napolcom sa Naga City Police Office natapos na kan aldaw na Sabado. Ang resulta kang inspeksyon, dai pa pinagsasabi. Detalye sa report ni Melvin Machado. Natapos ang 4 na aldaw na annual inspection kang National Police Commission sa Naga City Police Office bilang enot na estasyon kang PNP sa Bicol na silang pinagbisita ngunya na taon. Kabali sa pinaghiling kang Napolcom, iyo ang compliance kang Naga City Police Office sa sainda mga direktiba sin pagrekesa sa mga kagamitan kang PNP pon sa Badil hasta sa mga lulunadan. Susuki Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City Police Office, nakatalaan na magkaigwan in exit conference ang mga taga Napolcom para isabi sa sainda kung ano ang resulta kang saindang ginibong inspection. Saturday morning, natapos lahat nila yung inspection and then accordingly, magsiset sila ng isang schedule para po masabi nila, malaman namin yung result ng inspection na kinandak sa aming office. Ano man ang resulta ka nasabing inspection kang Napolcom, ang gigibuan subutin magkakanigong adjustment o rugna sa mga administrative requirements matang sa issue ka makagamitan kang Naga City Police Office. Pwede subot sila mag-request para mahipnoan ang anuman na pangangaipo. Doon sa administrative requirements nila, kailangan namin mag-adjust kung ano yung mga findings nila na kailangan. As to sa logistical requirements naman, kailangan namin na mag-request para sa kung ano man yung defects na nakita nila doon sa logistical requirements. At saka sa operation naman, mag-adjust din po kami. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa satuyang police report, nakapuli na ang daragang pinag-alarma kan San Jose Municipal Police Station na nawawara
matapos subuot na mag-atender ning sarong pagtiripon digdi sa syudad ning Naga. Dai naman pinagdetalye kan San Jose Municipal Police Station kung ano ang rason tadain nagpuli ang biktima. Mismo subuot ang magurang kan daraga ang nagpaabot nin impormasyon na nakabalik na ang sa indang aki. Sa iba pang bareta, 80 na seasonal vendor na tugutan na makapagtienda nin burak sa palibot kang Naga City People's Mall. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Aabuton sa 80 nga mga seasonal vendors ang tutugutan na magtinda nin burak sa bisinidad kan Naga City People's Mall. Katakod kan papaabuton na Valentine's Day. Para pa ini kan nasa 14 nga mga matindaman sa may porsyon kan Barangay Abella sa siyudad ni Naga. Sigun kay Elmer Pitaliano, ini taon-taon man na ginigibo para tawanin pagkakataon na makapagatinda ang manlain-lain na organisasyon na nagtitinda nin burak, lalo na ngunyan na haluwag na ang restriction sa darakan COVID-19 pandemic. Amin na susunod sa mabot na mga puso. Iba po dyan nagtitindan mga seasonal vendors na po dyan sila na minatin siya poon na 12, 13 hanggang 14. Ang posibleng makalaog po dyan, siguro mga 70-80 stool. Ikaw pa man po duman sa may partikan na kantokan. Abella, hanggang dito sa may kantokan. South Star, nasa 14 yung po niya dyan. Ayan po bilang seasonal vendors. Ikatugutan po yung kantokan. Pangapudan sa nagkaini sa mga seasonal vendors na mayo nga magamit nin kahoy asin solamente nga mga tensa na ang ilalatag para magtinda tanganing deman makapektar sa bulos kan trapiko. Mayo po siyang magamit ng kahoy. Ano po talagang pero tent ang ilalag na itong disentungan ng ulita ang paninda-ninda mga burak Mayo po ning ma-install na tumaga mga coco number na garo na sa ilalag na trapal. Kundi talagang firme ang ginagamit nila mga tent na itong disinfectant. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, 381 na mga paraoma benepisyaryo kan fertilizer voucher kang LGU San Fernando, Camarines Sur. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Nagpapadagos ngunyan ang ginigibong fertilizer voucher discount distribution para sa 381 mga paraoma sa banwanin San Fernando, Camarines Sur. Sigun ka Alan Salvador kan Municipal Agriculture Office kan San Fernando, nasa 6,000 pesos na kantidad kan abono at matitipid kan mga paraoma sa pagi kan nasabing voucher na dakulang tabang para sa sainda, lalo na ngunyan na halangkaw na ang presyo kan abono. Sa ngunyan na Pebrero 7, pinunanta ang pagtao kang mga fertilizer discount voucher sa mga parauma. Sin kasabay ka ini, kaibanan niya ito dyan ang accredited na merchant, ang Patson del Pilar, Suiza, na kung sa induman i-rebuy ka sa itong mga parauma, itong voucher, itong discount coupon. Ini, dakulang tabang ini sa mga parauma niya sa Banuaan. Sino yung mga beneficiaries nasa 381. So, sinda itong mga farmers na dahil nakabali sa tinaong financial assistance kang national government kan DA. Madurar ang nasabing distribusyon kana voucher sa mga paraoma hasta pet sa kan Pebrero. Ang nasabing programa dakulang kagianan para sa mga paraoma sa nasabing banwaan apektado kan paglangkaw kan presyo kan abono. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.